Dimmi exaudi orazione mea. Et favor meus ante venia. Dominus obiescum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos Domini Sancti Patrum omnipotens aeterne Deus. Et mitere digneri Sanctum Angelum tuum Dei Celi. Qui custodiat povia protegat visite, atque defendat omnes habitantes in hoc habitaculo, per Christum Dominum nostrum.
nobis in confessione vere fidei, eterne trinitatis gloriam acnoscere, et in potentia maestatis adorare unitatem, quesumus Domine oro reus tem fide firmitate, ab omnibus semper muriamur aversis, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivere regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Quis enim cor novis eum sum domi,
et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Alleluia ad Dominum. Gratias agamus.
eronia secula seculorum. Amen. Oremus, preceptis saludoribus moniti, et divina institutione formatio Deus dicere, Pater nostre qui es in celi, sanctificetur nomen tuum. Advenia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicur in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debito nostra, sicurem nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a Eromia secula seculorum. Amen. Pax Domini sit semper nobiscum. Et cum spiritu tuo. Domini non sum dignus. Domini non sum dignus. Domini non sum dignus. Confiteo Deo omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, Omnibus Sanctis, et
quia peccati minis, cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beata Mariam semper virgine, beatum Michelem Arcangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos, et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miseriatur vestri omnipotens Deus et demisis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutum et remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce quietulit peccata mundi, Domini non sum dignus. Domini non sum dignus. Domini non sum dignus. Thank you.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Propitia nobis ad salutem corporis et anime Domine Deus noster, cuius sacramenti susceptio est sempiternae Sancte Trinitatis, eius templu individue unitatis confessio, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivet et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.